Hi guys, it's Azimayi and welcome to the background. Okay, then Abambo amenewa muwaona apa, wait, Abambo amene onda achuka. He's everywhere, pa Facebook, pa Twitter, pa TikTok, and aliyesa ngukamba nkhani zake za Abambo amenewa. Nde ineyo nakhala basi and nafufuza kuti Abambo ndithu chachitika ndi chani. So, this is what happened. Abambo amenewa, he's a family guy, ali ndi ana, ali ndi mkazi. And he's a businessman. Guinea is a country, right? Yeah. Guinea so Malawi, yeah. Ndeno Abamboa, he's a business guy. Kumasonda Abambo ro pula ndoleme, right? Kwaoko. And amapanga madiu ndi anthu amboma, ma minister of chanchana. Ndi munthu wankulu olemekezeka kwaoko. Then ada Abamboa anawapeza ndi milandu. I don't know kuti milandu yake nali utani, I don't know. Ndeno zinapeza kuti atawapeza ndi milandu apolisi ndi ma investigators ena ndi ena anapita ku nyumba kwawo kukapanga search. Ndi apanga search paliponse and then anatenga I don't know kuti amapanga search ma document ka amapanga search chani, atenga phone yawo, atenga ati ma laptop awo kupanga search kuti afufuze zomwe apalamula Abambo acha. Ndeno ali nkati mo search anapeza ma video Abamboa ndi Azimayi. Ma video se wanali 400. Anapeza ma video Abamboa akugona ndi Azimayi. Aliyese bayika. And ma video se wana 400. Osati kuti amayuza makondo mutu. Abango waja basa Azimayi mapuleni anthu. Ndiyeno ma video ajaro apeza ma investigators aja ndi apolisi. I don't know kuti chinachitika nchani kuti ma video aja aweke pa internet. I don't know. Nde Abambo inde awamanga komosati awamanga chifukwa cha ma video omwe atuluka ayi. No, Abambo awamanga chifukwa cha milandu yo sana. I don't know kuti milandu yake ndi otani. Ndeno Abamboa, what he's planning to do afuna awasumile apolisi ndi ma investigators chifukwa come on, muntu ama polisi abwera pakhomo adzapanga search zinthu kena kwapeza ma video ovula iweyo kena ku ma video aja kwatenga kwapunya pa internet ndi milandu opyo meneyo. Nde ababa Abamboa, he is planning on kwasumira anthu omwe apanga expose ma videos yawo chifukwa that's his private life. Komaso Azimayi omwe amagonana nawo Abamboa nalora Azimayi ora ama big, you know, Azimayi ori azimuna ondi ma big. Let me show you ma big omwe awajela. Maona Azimayi also 400 ose, most of them ndantoti they are married. Ne balibe zori ine ndikwatile ndikhazikike kubanja ndisatenge matenda kuti maona Abambo agona ndi anthu 400. Ene simukanena zoti apanthu 400 palibepo awiri apena atatu amatenda, no. Ndikuti ngati adya akanyemba kena ikola umeneko akazawoso ndoti awapatsira. Eyetu ziliko. And now this is what I can say bankani izize. This is what I can say. Azimuna Azimayi especially okwatirano mwakazori mufuna muchirire mamuno wanu kaya mkazi wanu, at least use a condom. Imagine muntu wangozikhalira pakhomo basi niwo mupireko kuku mukanyengenyengo mmene kukena ku basi mumpatsire zinthu zola zomwe matenga kukoza. Sibwino choncho magayi, sibwino. For anthu 400 sameza rukondo mutu kwanthu amene maona ma video maonako video akupakula nyemba ndi kondomu palibe. Koma ari ma video ose osati kuti 400 ma video 400 ose ali pa internet, no. Angomanga ko expose I think ma video kaya 50 chakuti ena wadakali mu computer ma Abambo. Nde ababa zumveka zoti one of the women omwe amagonana nawo ati wazipha kaya. I don't know whether it's true or not.
anthu ndangopanga create ma staff paliso account yake pa Twitter wina wake umapanga pretend as if iye ndi Abambo. It's a fake account. So that's the truth. That's what happened. Osali kuti Abambo awamanga chifukwa apeza ma video 400 mufoni mwawo no. Komanso awamanga chifukwa apeza ma video 400 mufoni mwawo. Amagonana ndi anapeza amagonana ndi Azimayi akuluakulu. It's not a crime. Komanso Azimayi osali kuti amachita kuabisira makamera. No, you could see kuti okay, Azimayi agonana naye uyu akuiona kamera. Amaona kuti okay tikujambulisa. Mavuto ndi ati Abambo achomwa mapanga akhaza kuti afuna ajambulise video ndi akupakula nyemba akugonana ndi Azimayiwa ati amauza zokuti ase ine I'm a big person, I have a big reputation. Iweyo ndine takhaza kuti ajambula video vula palibe munthu amene angadziwe cause nimagwizana ndi anthu amboma yanchani ndi Azimayi ajambati okay fine, let's do it baby. Then noyambopakula amene bacha. Oh my goodness. Izi nkhani zomvetsa chisoni sanami. Zomvetsa chisoni ndizobwereka kwa mkazi wake ndi ana ake. Zobwereka kwa mkazi wake ndi ana ake. And ineyo ndechagwira nkati. So that's the story. That's what happened. Osati zomwe akunamiza na anthu ena kuti Abambo awamanga chifukwa chancha. No, Abambo awamanga chifukwa cha milandu wina. So guys, tell me, what do you think about this? Just comment in that comment section. What do you think about this? Komanso muganize about this. Choni naso nanu chigwera nkati. Oh my goodness. So that's what happened, guys. Let me go and think. Kuti anthu ndithu amagona ndi anthu 400. Oh my goodness. Ew. Okay, that's it.